Najaga lalo tappada-padangnge, nappanna lo, nappanna lo pergi. Satu, iyero Nabitta, iye ko loi manre, de nengka nanre Nabitta, narekko de'gaga wae jenne maddibola ri watakkalena. Ini sunnah. Biasa moki majjenne ko loki manre? Biasa? Kalau belum pernah kembali dari maulid, ye ko loko manre, ajjenne ko. Satu. Dua, yero Nabitta, ye ko loi manre, ye ko engkani anrewe ri olona, de najeppa inanrewe Nabitta, narekko de nabacai Ayatul Kursi. Siagani? Siagani? Yang pertama apa? Yang kedua apa? Setelah baca Ayatul Kursi, baca Allahumma barik lana. Iye ko majjenneki nappa manre, baca Ayatul Kursi sebelum kita makan. Baca Allahumma barik lana setelah, sebelum makan. Yang keempat ini yang lebih penting. Aga iro? Iro Nabitta, ye ko loki nadecengi anreta, ye ko loi mabbarakka anreta, ye ko Nabitta melo taccinrolaiwi lalenna, maka Nabitta, ye ko mattengngangngi manre Nabitta, namanyameng nasedding napappisauni manre. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، الذي تتم بنعمته الصالحات، الذي أمدنا بنعمة الأمن والإيمان، وأمدنا بنعمة السلامة والإسلام. والصلاة والسلام على نور الأنوار وعلى سر الأسرار وعلى مفتاح باب اليسار، سيدنا وحبيبنا وأسوتنا سيدنا محمد المختار وآله الأخيار وأصحابه الأطهار. Yang sama kita hormati, yang sama kita banggakan, Ibu Camat Kecamatan Tallu Siattinge yang sempat hadir, Ibu. Yang saya hormati Bapak Danramil, Bapak Kapolsek yang sempat hadir, Pak Desa, segenap tokoh masyarakat, tokoh pemuda. Terkhusus mohon izin saya tambah sedikit, Bu. Teristimewa teman saya, Pak Imam Desa ini, saya terakhir ketemu 24 tahun yang lalu. 24 tahun, nappaka siruntu alena Pu Imam. Kami sama-sama satu pondok di As'adiyah. Alhamdulillah, saya di Mesir kuliah, ternyata beliau ada di sini. Ternyata jalan Allah itu jauh lebih indah dari yang pernah kita bayangkan. Saya tidak pernah berpikir, Bapak dan Ibu, maka loka matu siruntu maneng idi. Tapi siapa yang menggerakkan itu? Siapa yang mengatur itu? Dialah Allah Rabbul Izzati wal Jalali wal Ikram. Makanya alhamdulillah, mohon izin saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Arab? Bahasa Bugis, tapi mohon izin, yero ko mabbicara Ogi ka, saya kan orang Sidrap. Biasana orang Sidrap, ye ko mabbicara Ogi i makaddo-kaddo cedde. Tapi intinya adalah, bahasa boleh kasar, tapi hati selembut kapas. Mohon izin, jadi pale matu kongka adakku menurut perengkalingatta, de'na madeceng, yakinlah deceng matotu akkattana. Alhamdulillah, sininna pappojie napunnai Puang Allah Ta'ala. Puang iya engkai nassabari, natopada engka maddeppu-deppungeng, natopada engka sipulung-pulung ilalenna iwe onrong malebbi'e. Kalau tadi dikatakan kita berkumpul di lapangan Mallusetasi, maka boleh hari ini, boleh siang ini, di tanggal 12 Rabiul Awal, maka Mallusetasi kelak akan menjadi Malluse Barakka. Kenapa? Kita berkumpul bukan karena panasnya, kita berkumpul bukan karena himbauannya, tapi demi Allah, napakedoi atitta Puang Allah Ta'ala. Allah yang menunjukkan dan melunakkan hati kita. Hari ini, berapa banyak orang yang masih sibuk dengan pekerjaannya, berapa banyak orang yang masih tenggelam dengan kesibukannya, tapi Allah yang menunjukkan jalan kebaikannya. Makanya dalam Al-Quran Allah mengatakan, "Wa ani'buduni hadza siratum mustaqim." Demi Allah, narekko meloko pakanjaki pakkasiwiammu, maka Allah yang akan menunjukkan engkau jalan-jalan terbaiknya. Maka tennapodo iro idi iya engke sipulung-pulung ilalenna i wettue, tennapodo naddampengeng manengngi Puang Allah Ta'ala dosata. Allah ampunkan dosa-dosata. Amin. Allah panjangkan umurta. Mohon izin, aga je bettuanna amin? Aga bettuanna, Bu? Tari, hai, hai, niga padakki. Niga padakki amin makkebettuang tari, mohon izin. Ini penting saya sampaikan karena sesuai dengan tema yang ada terpampang. Kalau ada orang hari ini menerjemahkan kata amin dengan kalimat terima, de' tona salah, tapi de' mi natuju ladde. Nasaba magai kata amin itu demi Allah dalam Al-Quran, kalau kita yang katakan terima, maka biasa kita mengatakan, "Faqala rabbukum ud'uni astajib lakum." Itu terima. Yang kedua, ya kalau ki makkeda tarima Puang, makkedaki biasa taqabbal. Makanya ada doa, "Rabbana taqabbal minna wa siyam wa qiyam." Kenapa kita tidak katakan, "Rabbana aminna salatana"? Karena amin tidak berarti terima, tapi amin itu berarti, "Ya Allah, patennangi hati." Kenapa ketika berdoa kita tutup dengan kalimat amin? Makkebettuangngi, "Eh, Puang, ye rekko de'pa tatarimai paddoangekku, maka cukup kau tenangkan hati." Berarti ko engka to timillo doang, magala toma dareke, de'ni napahangi hakikinna amin. Makanya Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sudah sering bermaulid, Ibu? Sering bermaulid? Sering? Ites-tes jolo, macam tes-tes. Iya ko sering kiple mammaulu, tetap pungakka gare siaga ro eganna asenna Nabitta. Pasta makkeda ki denre biasa. Apa belle de takkeda mabiasa ki mammaulu, de kutanaiki. Berapa? Muhammad? Siaga? Satu, dua, tiga. Tabe. Kalau ada orang Kecamatan Tellu Siattinge hari ini lettu makkokkoe, hanya Muhammad yang dia tahu, berarti nappai siddi nisseng engka mupa maddatu. Ustaz Muhammad Ahmad, tabe, yeko engka to Lamuru, nappai Muhammad nennia Ahmad naisseng, berarti nappai dua nisseng, engka mupa maddatu de nisseng. Tajeng. Makanya tabe, Engka siddi tau panrita, ada ulama itu menulis di dalam bukunya, Imam Al-Jazuli dalam kitab Dalailul Khairatnya mengatakan, yekko meloko missengi eganna asenna Nabitta, yekko meloko missengi eganna asenna Nabitta, maka adadun min asma'in nabiyil Mustafa, eganna asenna Nabitta, eganna N, P, tatappu maneng. Berapa banyak hadirin yang dimuliakan oleh Allah? Maka Imam Al-Jazuli mengatakan, mi'atani wa wahid. Eganna asenna Nabitta, 201 eganna asenna Nabi. Berapa banyak? 201. Bahkan engka asenna Nabitta teri ibaca de'na ipahami makkeda iro asenna Nabitta. Apa itu? Satu, engka asenna Nabitta tertulis dalam Al-Quran, menjadi nama surah dalam Al-Quran, bernama Yasin. Siapa lagi? Toha. Makanya dalam syair salawat itu biasa disebutkan, hafal salawat, Ibu? Hafal salawat, Ibu? Bisa kita salawat sama-sama? Bisa? Bisa? Satu, dua, tiga. Salat. Yang lebih besar. Allah. Salat. Stop. Niga itella Toha, niga tu itella Yasin, Nabitta. Makanya iko tabukkai akorangnge sampai dunia ini kiamat, de gaga tau mulle bettuang iro wirekkada Yasin sibawa Toha. Magai, makkeda to panritata, yekko meloko missengngi bettuanna Yasin sibawa Toha, accinrolako ri sipa-sipa'na Nabitta. Nasaba iyaro Nabitta sipa-sipa'na kana khuluquhul Quran. Makanya, yekko Nabitta maladde irisseng asenna Muhammad. Kenapa yang paling masyhur itu adalah Muhammad? Nasaba magai, nasaba yetu wirekkada Muhammad makkebettuangngi sininna sipa-sipa malebbi'e, sininna ada pangadereng madecengnge, napasipulungi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi watakkale itellai Muhammad. Makanya Muhammad berarti kumpulan sifat-sifat terpuji dan mulia. Ini baru nama. Ibu, Ibu, tadi dengar orang baca Quran, dengar? Tongemmo. Allah katakan, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi us," mohon izin, uswa atau iswa? Ya, ya, ya. Ini, Bu, agak, Bu. Uswa atau iswa? Us, us. Ini luar biasa, Bu. Nasaba iko Nabitta melo ibahas, Pak. Ini hanya persoalan huruf dalam Al-Quran, bahkan barisnya itu beda. Satu, yeko ibaca makkeda uswa, berarti sininna sipa-sipa battoana Nabitta mancaji decengi narekko yaccinrolai. Uswa itu adalah contoh-contoh sifat yang besar. Tapi iko ibacai iswa berbaris kasrah, makkebettuangngi namutu pale sipa-sipa mabiccu'na Nabitta. Kalau diikuti oleh umat manusia, maka akan baik dan berpahala untuk. Contoh, biasa ki manre? Biasa makan? Biasa? Biasa? Yekko biasa ki manre, tacoba se pada ka aga tabaca ko loki manre. Bis? Aga pi? Allahumma fima wa qina tabe. De'to ta tersinggung ko padakki. De'to, mila nappa memang na. Yeko Allahumma barik lana tu tabaca. Namo anak TPA mapalattui. Yeko macuani umurutta, natili itu turu ibaca, upatta menre kelas. Apakah salah? Tidak. Maka maulid ini bagaimana kita menghidupkan sunnah-sunnahnya Rasul. Tama-tama ki. Iya, pada ikut ki menyampu ki menre tidak. Angki. Tahu kita. Kita tahu kita. Tahu. Tahu kita. Iya, tama kita. Tennapodo tu kasi tama manaki suruga. Iya. Lanjut. Lanjut. Mohon izin, ini Rasul, Pak. Nah, jaga lalo tak pada-padanya, nappa lo, nappa lo, iya. Satu. Yero Nabitta. Yeko loi manre, de nengka nanre Nabitta, narekko de'gaga wae jenne maddibola ri watakkalena. Ini sunnah. Biasa moki majjenne ko loki manre? Biasa? Kalau belum pernah kembali dari maulid, yeko loko manre, ajjenne ko. Satu. Dua, yero Nabitta, yeko loi manre, yeko engkani anrewe riolona, de najeppa inanrewe Nabitta, narekko de nabacai Ayatul Kursi. Siagani? Siagani? Yang pertama apa? Yang kedua apa? Setelah baca Ayatul Kursi, baca Allahumma barik lana. Iyako majjenneki nappa manre, baca Ayatul Kursi sebelum kita makan. Baca Allahumma barik lana setelah sebelum makan. Yang keempat ini yang lebih penting. Aga iro? Iro Nabitta, yeko loki nadecengi anreta, yeko loi mabbarakka anreta, yeko Nabitta melo taccinrolaiwi lalenna, maka Nabitta, yeko mattengngangngi manre Nabitta, namanyameng nasedding napappisauni manre. Ai, tullemo. Tullemo. Saya ulangi, yeko makessing-kessinni anreta, makanja'ni anreta, makessing laddani tapanedding, tapappisauni, nasaba magai, nasaba okkomi tu monro barakka'na anreta, yeko melo mopi tapappisauni. Apa iyako lebbini itu, lebbini itu, namo majjenneki, namo tabaca Ayatul Kursi, baca Allahumma barik lana, iyako tallebbi-lebbi bateta, maka kita sudah termasuk orang-orang yang berlebih-lebihan dalam makanan itu. Maka coba cek, Nabitta, 63 taung umuru'na, hanya dua kali Nabi sakit. Rumusnya dan apa khasiatnya? Ternyata rumus pertama, magi nati madising Nabitta, pole okkoi batena Nabitta manre. Iye tosi idi, degaga lasaiki ko tania anre. Betul? Pekkoi tanana lasaiki. Iyako manyamengngi tasedding aga tapau, takkalamui. Ganrusu'mui. Padahal tabe, iyetu Nabitta kanja'na pa namo anreta nataroto. Bagaimana aturan Nabi kalau mau makan? Iyako melo mabbarakka anreta, sepertiga untuk makanmu, sepertiga untuk minummu, dan sepertiga untuk bernapasmu. Iye tosi idi, sitengnga anreta, sitengnga to minutta, de' nagaga yakkeng nyawa. Marjing mettopa. Jaji matu, iyako manreki, iyako makessing-kessinni, pappisauni, makana alaki nanre tacedde dulu. Ambil makanan secukupnya. Saya tadi dari Sidrap 7.30. Tiba jam 12 lewat. Disuguhkan makanan oleh teman saya. "Ustaz, anreki." Makkedaka laleng atiku, "Namo de' musuroka manre-manre tu, apa malufuka." Tapi ada hikmah. Saya ambil secukupnya. Manyameng-nyameng sa ipappisau. Nasaba mage, Pak, saya takut. Maladdekka mitau. Bagi orang beriman, Pak, makannya hanya sekedar menegakkan punggungnya untuk beribadah dan bekerja. Itu prinsip dari Nabi. Makanya itu Nabitta to madeceng, Pak. Nasaba ternyata Nabitta makanja akkaturukenna batinna manre pappidare'na Puang Allah Ta'ala. Ibu, Ibu, tahu Muhammad, Ibu? Tahu Nabi Muhammad? Tahu? Mohon izin, saya takut kalau ada orang hari ini mengenal Muhammad seperti caranya Abu Lahab dan Abu Jahal mengenal Muhammad. Dia tahu namanya, tapi de' missengngi alebbireng aga maddibola ri watakkalena iro tau. Tabe, Ibu. Iyetu Nabitta barakka lo. Nabi itu berkah. Nasaba magai, de'gaga aga-aga maddeppe messu ri watakkalena Nabitta sangadinna mancaji deceng. Meloki mitai. Satu. Engka nengka wettu Nabitta matinroi okko bolana Anas bin Malik. Aga nasengngi to bole matinro? Hah? Matinro mato. Matinro. Nabi tidur di rumah Anas bin Malik. Tempona matinro Nabitta, mitti pusat. Nabi itu keluar keringatnya. Maka engka makkunrai, makkunrai. Tappa engka makkunrai. Tempona nita Nabitta masema mapusa. Jokka mala care-care, Pak. Nalullui pusa'na Nabitta. Magai? Wanita ini tempona nita Nabitta mitti pusa'na, jokka mala care-care, nalullui pusa'na Nabitta. Maka ditanya oleh Rasul, tabe, barakka ini. Aga naseng Nabitta. Sahabat ini bernama Ummu Sulaim. Maka Nabi berkata kepada Ummu Sulaim, "Ma baluki ya Ummu Sulaim?" Magi nengka akkoro mujama Ummu Sulaim? Makkeda Ummu Sulaim, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala. Iya ko pura ulullu puse'mu, uperra'i iro langi e care-carewe, nappa uparibatoro sesanna puse'mu. Magai, nasaba mitauka, aja amma mateki, na de'na gaga barakka'na ubarakkai." Puse'na Nabitta, Pak, disimpan baik-baik oleh sahabat. Satu. Dua, pangulutta Abu Talha, iya ko meloi iteppa gemme'na Nabitta, sebelum rambut itu jatuh ke tanah, engka memang limanna pangulutta Abu Talha. Kenapa? Makkeda pangulutta Abu Talha, "Ya Rasul, mitauka iko mateki, na de'na gaga barakka'ta ubarakkai." Ini Abu Talha. Khalid bin Walid, panglima perang di masa Rasul, engka nengka wettu natedde songkokna. Makkeda sahabae, "Ya Walid, ettamu mita de' nengka mumasara, kau tak pernah takut dengan musuh, tapi manengka songkokmu tedde muliwa tau." Aga naseng Khalid bin Walid, "Tania songkokna maladde uparakai, tapi ilalenna songkokku engka silampa gemme'na Nabitta ilalenna." Barakka. Siapa lagi? Malik bin Sinan, sahabat Nabi di perang Uhud. Kenapa Malik bin Sinan? Tempona malo Nabitta, Pak, maddara Nabitta. Malik bin Sinan napattimangi darana Nabitta, nappa nasappi watakkalena. Ditanya, "Kenapa kau lakukan seperti itu?" Maka jawaban Malik bin Sinan, "Upahang, e surona Puang Allah Ta'ala, iko sigessai daraku sibawa olitta, maka api neraka itu pun haram untuk menyentuh kulit." Utanaiki, aganna Nabitta idi taparakai. Aganna. Salah agapi. Kalau rambut kita tak dapat, kalau darah tak pernah kita jumpai, kalau keringat pun itu tak dapat kita miliki, maka pertanyaannya, pekkoni pale bateta mappuji ri Nabi? Makana tabe, mohon izin. Yetu Nabitta, Pak, malebbi tania nasaba abbatireng. De to gaga guna-gunana matanre abbatireng, Pak. Yetu majai pangkaukeng. Nabi tidak disanjung dalam Al-Quran oleh Allah karena hartanya. Nasaba magai, de to gaga kanja-kanjana mega waramparang ko liwa sekketa. Betul? Nasaba eko engka to mega agaganna, Pak, naliwa sekketa. Tabe, padangi itu tauwe. Sampaikan kepada orang itu, maka de itu waramparang anu cappu, tapi passengerengnge de engka natadde. Nasaba engka tau, Pak, wedding jaji mettani matena, tapi irissengi to mabessa to malabo, makkeda tau to kanja ladde itu. Tapi ko engka to mega agaganna, naliwa sekke'na, makkeda tauwe anrei nasekke. Nasaba itu to sekke'e, Pak, onro ja'na itu sipa sekke'e, namo pada-padanna to sekke nacecca tu. Degaga to poji tu to sekke'e, Pak. Kenapa? Nasaba iro Nabitta, Pak, to malabo. Ibu, Bu, Rasul itu kaya atau miskin? Miskin atau kaya? Izin. Nabitta secara materi dia tidak kaya, nasaba alena itu de namelo. Makanya Nabi itu kan pernah ditawari. Kalau yang pernah pergi Madinah pasti tahu. Ada gunung di Madinah namanya Jabal Zahab, gunung emas. Yenoro bulu e, purana padanna Nabitta, Muhammad, illauwi ko Puang Allah Ta'ala, tennapodo mancaji ulaweng. Aga naseng Nabitta, ajakmu. Apakah Nabi tidak butuh harta? Butuh. Apakah Nabi tidak butuh uang? Butuh. Tapi Nabi memberikan penggambaran seperti itu. Nasaba Nabitta napahang makkedae, iyako meloki madeceng, jangan letakkan bahagia seutuhnya itu di harta. Makanya ada doanya Nabi. Mau diajarkan doa? Mau? Saya mohon aminkan ini doa. Siap? Siap? Karena ini adalah doanya Nabi. Mau? Saya tes. Wanita diam dulu, kalau bilang amin, kita tes-tes dulu bapaknya. Siap, Pak? Siap? Ada doanya Nabi begini. Allahumma ahyini miskinan. Kurang keras. Allahumma ahyini miskinan. Kurang keras. Allahumma ahyini. Benne passikola dapat 70. Ide gere, Bu. Jangan mau dikalah, Ibu. Siap? Allahumma ahyini miskina. Allahumma ahyini miskina. Wa ahyini miskina. Tabe, makkeda maneng amin, nasaba de napahang. Tabe, mau diterjemahkan atau tidak usah? Apa iya ko uterjemahkan, pasti tasesse aleta. Daripada massesse aleki, lebih baik upadakki bettuanna. Ini doanya Nabi, Pak. Kanja'na Nabi taga napau. Allahumma, e Puang, ahyini, patuwoka Puang, miskina, rigau engkaku mancaji to kasiasi. Magani. Mega aku nangi makkeda amin. Ya Allah, jadikan aku hidup seperti orang miskin. Tapi mohon izin, Pak, miskin itu bukan berarti miskin harta, tapi yang diinginkan adalah apa, Pak? Allah. Kepada mana? Boleh kita punya harta, boleh. Iya ko megai duita, Pak. Megai agagatta, makessing abbatiretta, makanja to atitta. Orang Sidrap mengatakan, saya ulangi, yekko engka tau, Pak, makanja waramparanna, makessing abbatirenna, makanja atinna, orang Sidrap mengatakan, massapodda, guys. Engka maneng, Pak. Tapi yekko engka tau, Pak, banyak harta, abbatireng engka, tapi masih nasengi kapang ini pasti warang-warang. Maka yang pertama mengikuti Nabi, maka contohi keteladanan bagaimana cara Nabi berderma. Apa kata Nabi? Aga naseng Nabitta, "Laisal ghina fi kathratil mal, walakinnal ghina ghinan nafs." Tania tu tella itu ki orang tau sogi, to mega waramparanna. Tapi tella itu sogi sitongeng-tongenna adalah orang-orang yang kaya hati. Siapa contohnya? Ibu-ibu dan bapak-bapak yang hadir. Amin. Amin. Makanya, yekko melo i mega agagatta, kalau mau banyak hartata, kalau mau bagus rezekita, amalkan amalan ini antara azan subuh dan iqamahnya. Azan subuh dan iqamahnya. Apa dibaca, Pak? Amalkan tasbihnya malaikat. Saya adalah orang yang percaya, Pak, amalan ini. Nasaba magai? Pertama saya amalkan amalan ini, luar biasa Allah menitipkan rezekinya. Ini rahasia. Baca, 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 baca. Dibaca antara azan subuh dan iqamah. Aga ibaca, dibaca seperti ini. Iya, dibaca. Dibaca. Di mana dibaca? Di dalam hati. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahil azim wa astaghfirullah. Aja nu tambah. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahil azim wa astaghfirullah. To panritata mappasengeng, yekko engka to ti makkamalakeng iye pae, de'na masussa musappa pappedalle linomu, iweddingnge mupake tuo. Ada yang mengatakan makkeda, yekko iro ipabbiasa, samanna Puang Allah Ta'ala pakkalolo i linomu ko yolomu, na de' muanrasa-rasa ladde makkarisoi linomu. Saya mohon izin, Ibu Camat, semua. Saya waktu balik dari Mesir, tempo ku lisu pole Mesir, saya belum haji. Saya belum haji. Tapi lesuka pole Mesir, alhamdulillah. Dengan amalan ini, Pak, semoga bukan menjadi kesombongan, tapi ta'addud bin nikmah. Bahwa orang yang percaya amalan dan percaya kebesaran Allah, maka Allah napasiduppaki akkatta madecetta. Alhamdulillah, saya waktu baru balik di Mesir itu belum haji. Tapi alhamdulillah, sampai saat ini, akkadua menre haji gratis. Umrah selama 2017 sampai hari ini, pammasena Puang Allah Ta'ala saya sudah tidak bisa hitung. Kenapa? Berkah. Iyanatu sabana, Pak, tadi. Iya ko de' namega amalatta, maka salawat itu sudah cukup. Kalau kita tidak banyak amalan, maka salawat itu cukup. Nasaba magai, doa yang tidak mungkin tertolak itu adalah salawat. Nasaba magai, hakikinna salawat e, Pak, samanni Puang Allah Ta'ala. Isuro dalam tanda kutip, eh Puang Allah Ta'ala, palettukekka sellekku ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau Allah yang bersalawat kepada Nabi, apa mungkin Nabi akan menolak? Makanya iro salawat e, Pak, luar biasa. Maka yang kedua, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, setelah yang pertama kita beriktibar Nabi itu adalah orang yang dermawan, maka yang kedua, Pak, tapakanjaki atitta. Tapakessing atitta. Makana iyanatu saba'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak, adalah orang yang luar biasa. Bagaimana luar biasanya Nabi, Pak? Luar biasanya Nabi, Pak. Ketika Nabi meninggal, seminggu engka matena Nabitta, datang Abu Bakar ke rumah anaknya Aisyah. Makkedai pangulutta Abu Bakar okko anakna Aisyah, "Aisyah, Aisyah, oh Aisyah." Itu gaga Aisyah. Itu gaga. "Aisyah, Aisyah," kata Abu Bakar, "Wahai anak, kira-kira engka mupaga abiasanna Nabitta de' nengka waccinrolai?" Nakkeda anakna, "E suro, e ambukku, yekko engka sahabat, Pak, mareppe ladde ko Nabitta nulle idi nataunna. Nabi hijrah ke Madinah, engkau yang menemani. Nabi dikejar oleh orang kafir di Jabal Tsur, idi sibawang. Engkau adalah orang yang sangat dekat dengan Nabi. Tapi iyako meloki makkutana, engka garo agaga takkacuiri ko Nabitta na de' nengka tajamai, maka engka si." Apa itu, kata Aisyah? Rasul itu, yekko pura massempajang subuh, dia datang ke pasar. Sampai di tengah pasar, engka kasi okko tomatoa naruntu. Orang tua ini adalah orang Yahudi. Orang tua ini orang yang buta. Orang tua ini adalah orang yang tidak percaya kepada Allah dan Muhammad. Tapi ero Nabitta, yekko pura massempajang subuh, male roti, Pak, nappa najokka napanre iro to butae. Disuap oleh Nabi. Makanya Abu Bakar mau ikut apa yang dilakukan oleh Nabi. Maka Abu Bakar, Pak, jokkai naruntu iro tomatoa. Sampai di tengah pasar, naruntu iro tomatoa, Pak. Apa yang dilakukan oleh Abu Bakar? Nasope i rotie, Pak. Nappa napanreang to butae, Pak. Silalona nanre to butae, Pak. Tappa napporokeng nakanni rupanna palutta Abu Bakar. Maka orang tua ini mengatakan, "Siapakah engkau sebenarnya? Niga tau idi? Dulu, yekko engka to panreka makanja batena panreka, harus caranya memasukkan makanan itu ke mulut. Tapi napanna engka to panreka kasi liwa kassara." Lantas, setelah itu Abu Bakar berkata, "Maga metto modele-modelena iro to panriko?" Maka orang itu mengatakan, "Orang itu luar biasa. Sebelum saya disuapi, dirobeknya roti itu, kemudian dihaluskan. Setelah halus, dimasukkan ke mulut. Tapi magi nengka iko makassara ladde mate." Makkutani iro makkunraie, nasaba to buta. Makkeda, "Tegi jokka iro to biasa panre? Kemana orang yang selalu menyuapi saya?" Makkeda Pangulutta Abu Bakar, "Kalau orang itu yang kau cari, yekko iro te musappa, siminggu ni labe'e engka matena nennia lisunna ri pammasena." Orang tua itu berkata, "Siapa itu? Niga tau iro?" Makkeda Pangulutta Abu Bakar, "Yekko meloko misseng iro tauwe, orang itu bernama Muhammad." Ketika mendengar nama Muhammad disebutkan, orang tua ini menangis. Terri tomatoae, Magi naterri, Pak, bayangkan. Ettana itippu okko Nabitta, de nengka namacai-cai Nabitta, padahal yero tomatoae, Pak, seketika Nabi menyuapinya, nasaba de disebab Nabitta yero tippui, de napaja tinauja. Hei, Bu, aja maccuri Muhammad. Aja maccunralewi lalenna Muhammad, tau jago itu Muhammad. Tapi Nabi tidak pernah marah, Pak. Diberikan pelayanan yang terbaik, disuapinya dengan penuh ketulusan dan keikhlasan. Gangkanna mate Nabitta, masessekali tomatoae. Aga naseng ero tomatoae, sabbiwi Abu Bakar, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Intinya, Pak, betapa banyak orang bisa berubah karena akhlak. Yekko meloki nasengati, Pak, pakanjaki ampe-ampe. Ketika engkau jadi pemimpin, tabe. Pemimpin, ada masa kau akan tinggalkan. Tapi passengeremmu ko mancaji tu mapparenta ko, Pak, itu yang akan dikenang oleh orang. Makanya Nabi mengatakan, Pak, orang pertama yang akan mendapatkan perlindungan Allah di bawah arsy Allah, imamun adil. Adalah pemimpin yang adil. Maka doakan pemimpin-pemimpin kita mendapatkan keadilan itu. Saya tidak menghimbau Bapak dan Ibu mencaci, menghardik pemimpin kita. Nasaba magai, sitongeng-tongenna, Pak, mereka adalah orang-orang yang telah dipilih oleh Allah. Allah yang memilihnya, maka kita tinggal menjalankan skenario Tuhan. Maka hilangkan kebencian itu. Pataddeni rabaccing. Maka saya yakin dan percaya, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, jangan ada benci di antara kita. Sebab magai, Nabitta adalah orang yang rahmat. Itu Nabitta, Pak, rahmat. Nabi itu adalah orang yang penuh dengan kasih sayang. Maka orang yang hebat, kata Nabi dalam sebuah hadis qudsinya, hati-hati Bapak dan Ibu. Apa kata Nabi? "Man la yarhamin nas, la yarhamillah." Nigi-nigi tau de' namakkamase ri padanna rupa tau, lebbi pi Puang Allah Ta'ala de' nakkamase ko tu tau. Kalau engkau tidak punya sifat rahmat, maka lebih-lebih Allah tidak akan pernah merahmatimu. De'na mungkin napoji ko Puang Allah Ta'ala narekko iko de' mupoji padanna rupa tau. Tidak mungkin. De'na mungkin Puang Allah Ta'ala pojiwi tassiddi rupa tau, narekko anda mungkin tassiddi rupa tau. Makanya asseddi-seddi. Tapakanjaki asseddi-seddi. Makanya mohon izin, Pak. Saya mohon izin. Tennapodo tama manekki suruga. Tennapodo sibawa manekki tama suruga. De' nacocok makkeda bawangngi amin, yekko tassempajang. Yekko ti makkeda bawammo amin, nappa de' massempajang, de' gaga cocok. Betul? Yang terakhir, Pak. Kita sepakat, puse'na Nabitta ipasippulung, gemme'na Nabitta ipasippulung, bahkan darana Nabitta dikumpulkan. Makanya, ini kisah nyata. Ye ko pura tingkalinga tapagabari paringerratta. Ye ko de' nengka tingkalingi, saya yakin dan percaya, ye ko taruntu'i hakikinna iya agaga pae, demi Allah, iya nabarakka kaminang maloppo, iya engkae nataro Nabitta ko itu. Apa itu, Pak? Ini kisah nyata. Di Mesir, engka nengka wettu nasipulu-pulu to panrita, semua ulama berkumpul. Nasaba tau acca sipulu, maka semua ulama-ulama dunia itu dikumpulkan. Tempona ipasippulu to panrita, Pak, ada ulama yang datang terlambat. Terlambat iro to panrita, Pak. Nasaba nissengi to acca maneng engka. Ulama yang terlambat ini bertanya, aga pakkutanana tabe, tabe, taparajakka dampa. Aga pakkutanana? Makkeda pakkutanana. Nasaba tau accana maneng lino sippulu, maka dia mengajukan satu pertanyaan. Apa pertanyaannya? Iyero Nabitta, tempona mate, tempona icemme, Lari jokka piga manengngi sininna bekas wae cemmena Nabi. Lari jokka tega manengngi sininna bekas wae cemmena Nabitta. Apa sedangkan lagi puse'na Nabitta ipasippulu, gemme'na Nabitta ipasippulu, apalagi wae cemmena. Maka pertanyaannya, ketika Nabi dimandikan, ke manakah larinya bekas mandi, air mandi jenazah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Biasa ki mita to mate cemme. Biasa. Biasa. Lari jokka tega wae. Hah? Masa biasa ki mita? Lari jokka tegai? Lari ke bawah. Nabi luar biasa, Pak. Maka apa kata ulama saat itu, pimpinan muktamar saat itu berkesimpulan, ettana ubaca bo'e, de' pangka uruntui pakkutana pada-pada. Maka kesimpulannya, sumanaki ri bolata, buka lembaran-lembaran kitabmu, siapa tahu engka mopa de'na iruntu. Ini cara bijak seorang ulama yang ingin berpendapat. Apa tosi makkukui pae cedde-cedde bid'ah. Cedde-cedde salah sih. Baca dulu. Baca ki dulu. Ulama ini luar biasa, Pak. Dia ambil kesimpulan, lesuki, Pak. Maka dia cari lembaran-lembaran bukunya, Pak. Ternyata eganna kitta nabukka, de' naruntu pallolongenna. Maka jalan terakhir, dia angkat tangannya dan berdoa, "Ya Allah, jika Kau takdirkan jawaban itu ada untukku, tennapodo yekko matinroka matu weddikka siruntu Nabitta ilalang pattunna." Dia ingin mimpi ketemu Nabi. Maka ulama ini ketika tertidur, datang Nabi dalam tidur. Engka Nabitta laleng tinro. Ketika Nabi datang dalam tidurnya, ternyata Nabi datang beserta seorang yang membawa qanadil. Saya tidak tahu bahasa Bonenya, Pak. Nabi datang dalam tidurnya ulama ini, Pak, membawa pelita. Ada naseng itu lembre pelita. Pelleng. Anu pelita. Pajennengeng. Tapahangi? Pelleng. Pajennengeng. Hikayat ini, Pak. Datang Nabi dengan seorang yang berdiri di samping kanannya, menenteng pelita itu. Maka ulama ini bertanya kepada Nabi, "Ya Rasul, ya Rasul, tempota icemme esso mateta, ketika engkau dimandikan, wahai Rasul, ke manakah semua larinya bekas air mandimu?" Pertanyaan pertama tidak dijawab oleh Nabi. Makkutana si pemeng, "E surona Puang Allah Ta'ala, tempota icemme mateta jokka tega maneng sininna bekas wae cemmeta?" Pertanyaan kedua, Nabi tidak menjawab. Pertanyaan ketiga, dengan pertanyaan yang sama, Nabi tidak menjawab, tapi Nabi memberikan isyaratnya. Wa asyaran nabiyyu ila yamin. Nabitta najello to engkekko ataunna, makkibettuangngi, yekko meloko missengngi pappebalinna pakkutanamu, tanaiwi to iya engke makkatenni pajjennangeng. Siapa orang ini, Pak? Ternyata orang ini adalah ulama yang bertanya tadi pagi kepada ulama-ulama dunia saat itu. Siapa namanya? Beliau bernama Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi. Napadanni? Saya baca pelan-pelan. Yekko tapahangi matu iya tennapodo iya nabarakka terus. Aga naseng Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi. Satu, Nabitta tempona melo icemme, Pak. De'pa naricemme Nabitta, tatanazzalu alaihimul malaika. Allah turunkan malaikat. Tempona icemme Nabitta, Pak. Tempona sigessa watakkalena Nabitta sibawa wae. De' nasempa taddenna wae passitetti ri tanae, nasaba engkai malaika'e pattima. Jaji, iyetu Nabitta, Pak, de'gaga sitetti wae cemmena maddapi ri tanae. Magai engka memenni malaika e tajeng. Tempona pura icemme Nabitta, Pak. Sininna bekas cemmena Nabitta, Pak. Rafa'ahullahu ilas sama. Allah angkat dengan malaikatnya ke langit. Malaikat itu mengangkat ke langit. Tsumma tatawajjahu 'ala Allah. Kemudian diperhadapkan kepada Allah. Tsumma amarallahu bihi malaikatun. Kemudian Allah memerintahkan kepada malaikatnya. Apa kata Allah kepada malaikatnya? Eh, malaikatku, sininna bekas cemmena Muhammad, semua bekas mandi air jenazah Rasulullah, maka bawa ke tempat air hujan yang akan saya turunkan ke bumi. Bawa itu ke ukur. Maka ketika Allah menurunkan hujan, maka Allah yang akan mengatur di kampung mana hujan itu Allah akan turunkan. Makanya makkeda Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rani, yekko engka to makkutana, jokka tega maneng sininna bekas cemmena Nabitta, maka Allah dengan kebesarannya, Allah merubah air mandi jenazah itu, narubai Puang Allah Ta'ala menjadi masjid-masjid yang ada di dunia. Aga saba'na, Pak? Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala napahangi, mega matu umma'na Nabitta, de' nengka nasebbira jamaah sibawa Nabitta. Akan banyak umatnya tidak sempat berjamaah dengannya. De' gaga barakka naruntu. Maka berkah yang paling besar makmurkan masjid-masjid itu. Nasaba magai masigi e, Pak, hakikinna engka tu ale malebbi'na Nabitta. Idi, Pak, de' neruntu puse'na Nabitta, de' neruntu gemme'na Nabitta, tapi kita mengambil isyarat dan hikmah bahwa air mandi jenazah Rasul Allah rubah menjadi masjid-masjid yang ada di dunia. Nasaba magai tennapodo to makanja ini jama'na, Pak, de' nengka napettu barakka'na alena sibawa Nabitta. Makanya kesimpulan dan hikmahnya, Pak, iyanatu nakkeda Nabitta, "Basyiru alal masya'ina ilal masajid." Eh Muhammad, berettengngi werekkada madeceng umma'mu. Nigi-nigi toki jokka mabbere jama, Pak, demi Allah, ketika dibangkitkan di padang mahsyar, maka orang itu Allah akan berikan cahaya yang sempurna. Kenapa? Nasaba muttama ri tajanna masigi'e, nasaba Nabitta adalah tajang. Rasul itu adalah nur, maka orang yang meleburkan dirinya dengan nurnya Muhammad, maka di hadapan Allah, orang-orang ini akan diberikan nur tammati yaumal qiyamah. Allah berikan cahaya yang sempurna. Nasaba magi, Pak? Sitemma-temmakenni sibawa ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belajar menjadi orang yang dermawan, belajar menjadi orang yang punya empati. Hargai sesamamu, karena kenapa? Demi Allah, demi Allah, kemuliaanmu, kebaikanmu terletak sejauh mana perilaku baikmu terhadap sesama. Yaitu makanjai ampe-ampeta, makanjai ada pengadaratta, maka insya Allah kita akan menjadi orang-orang yang insya Allah sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Mari kita mengangkat kedua telapak tangan kita, seraya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. وارحم لأمة سيدنا محمد. واجبر لأمة سيدنا محمد. اللهم اجعلنا من أمة نبيك المصطفى صلى الله عليه وسلم. Ya Allah, ampunilah segala dosa-dosa umat dari Nabi Muhammad. Limpahkan rahmatmu kepada umatnya Nabi Muhammad, ya Allah. Curahkan inayah dan pertolonganmu kepada umatnya Nabi Muhammad, ya Allah. Jadikanlah kami orang-orang yang akan mendapatkan syafaat daripada Nabimu, ya Allah. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. Ya Allah, ya Tuhan kami, Pilihlah kami menjadi orang-orang yang terbaik di sisi-Mu, ya Allah. Kami yang berkumpul di dalam tempat ini, ya Allah, kami berkumpul karena mahabbah kami kepada Nabi-Mu. Maka golongkan kami adalah orang-orang yang dicintai oleh Nabi-Mu. Karena orang yang dicintai oleh Nabi-Mu, maka Engkau pun akan jauh lebih cinta terhadap orang itu. Sebagaimana firman-Mu di dalam Al-Quran, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Ya Allah, ya Tuhan kami, satukan hati kami, ya Allah. Satukan perasaan kami, ya Allah. Jadikan kami hamba-Mu yang pandai bersyukur. Jadikan kami hamba-Mu yang pandai bersabar. Ya Allah, tegakkan keinginan kami untuk beribadah kepada-Mu. Ya Allah, jika berpuluh-puluh tahun kami berkubang dengan dosa, berpuluh-puluh tahun Kau hadirkan kami dengan kubangan dosa, ya Allah, maka jadikan majelis ini sebagai majelis pengampunan dosa kami, ya Allah. Jadikan duduk kami ini adalah duduk-duduk yang Kau ampuni dosa-dosa kami, ya Allah. Bukankah ketika kami bermajelis seperti ini, maka Kau turunkan malaikat-Mu dan mendoakan, ya Allah. Allahumma ghafir lahum warhamhum, ya Allah, ampuni mereka dan rahmati mereka, ya Allah. Maka, ya Allah, jangan Kau angkat kami dari tempat ini sebelum dosa-dosa kami Kau ampunkan, ya Allah. Satukan hati kami dalam ketaatan, satukan hati kami dalam ridha-Mu, satukan hati kami dalam mahabbah-Mu, ya Allah. Maka rawatlah pemimpin-pemimpin kami, ya Allah. Curahkan pertolongan-Mu kepada pemimpin-pemimpin kami, ya Allah. Maka jadikan di antara kami adalah orang-orang yang dapat mengangkat kebahagiaan dunia dan akhirat kami. Dan tentunya semakin mendekatkan kami kepada-Mu, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sekali lagi yang lebih keras. Sallallahu ala Muhammad. Ya Allah, jadikan kami umat Nabi-Mu, ya Allah. Jadikan kami orang-orang yang akan digenggam tangannya oleh Nabi-Mu, ya Allah. Ketika tangan ini mengharapkan pertolongan di yaumil mahsyar, maka akan ada tangan Nabi yang menggenggam tangan ini, ya Allah. Jika orang lain minum dari Talaga Kautsar dengan gelas-gelas yang dipersiapkan, maka semoga kami akan minum dari Talaga Kautsar itu langsung daripada tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami ingin meminum Talaga Al-Kautsar itu, kami ingin minum airnya Talaga Al-Kautsar langsung dari tangan Nabi, ya Allah. Maka jadikan kami orang-orang yang selalu merindu terhadap Nabi, ya Allah. Tanamkan kerinduan ini, ya Allah. Tanamkan kerinduan ini, tanamkan kerinduan ini kepada Nabi, ya Allah. Demi Allah, Engkaulah Maha segala-galanya. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.